Samung sitra themrang rok bai choprojakha koktwma thumnai khoroknwi. Patimungo sawi mankha Ambasa amchaini koktwma thumnai Manish Debbarma tei Poras Biswas. Diporni jorao Poras Biswas ni bara nogo achomsa samung sitra tangnairok phaiwi chopro phaikha. Yagulo Manish tei Poras Ambasa thanao thanani nangkha tei samung sitra khlainairokni mungwi kok silana nangkha. Yagulo police a samung sitra tangnairokno romwi tubukha. Sawi mankha, a samung sitra tangnai themrangni mung Lukon. Tabuk police amchai kitingwi cherwi naimungo ongkhorjak. Obo haino sakha police. Vivekananda নগর। আমরা একটা খবর যে বিবেকানন্দ নগর একটা ওই বাড়িতে হামলা হয়েছে। আমরা চিনি, এর নাম হলো পরাশর বিশ্বাস। এই খবর পাই আইছি তারা বাড়িতে, তারা লগে আরেকজন রিপোর্টার আছিল, মনীষ দেববর্মা। মনীষ দেববর্মা, তারও বলে গলা ধরছে। একটু খবর পাইছি, তো আমরা বিষয়টা আপাতত কে ধাক্কা দিছে কিতা, এর নাম ঠিকানা লইয়া তার বাড়িতে যাইতেছি। তদন্ত চলছে, স্যার। তদন্ত চলছে।